أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тахана 2018-гӀа шо ду. 13-гӀа июнь ду вай, кхаарин де ду, 28-гӀа марха ду вай. Оха Кавказ организаци схьадаийтина сахьаш кхунна хьа а кхаьчна, кхуза болу массо а мухӀажираш сахьаш дӀа а декъна, кхунна доккха гӀуллакх хилла, Дала диканца бекхам бойла шуна, Дала беркат дойла. Шуна шайна а ца гӀо, шуна аша деш долу гӀо мел доккха ду. Кху ара болу мухӀажираш оццу гӀо хуьлуш хилча аша, оцу тюрьмаш чу деш долу нахана гӀо, оцу тюрьмашкара хьайогӀуш йолу отчёт вайна хьадеш долу къамел, церан олуш долу баркалла а, валлахӀи, тхан йоккхуш йолу хан эрна йоккхуш санна ма хета тхуна дуьнен чохь. И массарна луш совгӀат дац шуна, массарна Дала луш хӀума дац шуна оцу тӀехь. И сов даккхар, оцу тӀехь къахьегар, дехар дара сан. АллахӀа диканца бекхам бойла шуна. Дела реза хуьлда шуна. Тхо оха беженцаш тхуна оццул гӀуллакх хилла, оццул тхуна пайда хилуш, тхо оццул тхуна хазахеташ хилча, шайн ойла еш тюрьмахь чу бехаш болу нах, цхьа а дан амал доцуш, массара а бицбина болу нах, тхуна оццул гӀо хилуш церан мел дог хьосташ, тӀаккха къематдийнахь Дала шун дог хьостур ду шуна, Дала диканца бекхам бойла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم رقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر. PSMLH.net. وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.